Et vidi aliud signum in caelo magnum et mirabile, angelos septem habentes plagas septem novissimas, quoniam in illis consummata est ira Dei. Et vidi tamquam mare vitreum mixtum igne et eos qui vicerunt bestiam et imaginem illius et numerum nominis eius stantes super mare vitreum, habentes citharas Dei, et cantant canticum Moysis servi Dei et canticum Agni dicentes: Magna et mirabilia opera tua, Domine, Deus omnipotens, iustae et verae viae tuae, Rex gentium. Quis non timebit, Domine, et glorificabit nomen tuum? Quia solus sanctus, quoniam omnes gentes venient et adorabunt in conspectu tuo, quoniam iudicia tua manifestata sunt. Et post haec vidi, et apertum est templum tabernaculi testimonii in caelo, et exierunt septem angeli habentes septem plagas de templo, vestiti lino mundo candido et praecincti circa pectora zonis aureis. Et unum ex quattuor animalibus dedit septem angelis septem phialas aureas, plenas iracundiae Dei viventis in saecula saeculorum. Et impletum est templum fumo de gloria Dei et de virtute eius, et nemo poterat introiri in templum, donec consummarentur septem plagae septem angelorum.